Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ba'd. Nou ti ariv kot Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ti pe explik so aqida konsernan kouma bizin azir anver enn lotorite mizilman. Alor nou ti aprann ki nou bizin obeir enn lotorite mizilman, nou bizin pa kritik zot, e osi nou bizin pa revolte kont zot. Alor nou ti koz enn tipe konsernan obeir lotorite, mem si bannla zot dan bann gran pese, e bizin pa kritik zot. E azordi nou kontigne avek bizin pa revolte kont enn lotorite mizilman. Al-Hasan al-Basri, rahimahullah, li dir, kone ki linzistis de bann lerwa, se enn parmi bann pinision d'Allah, e nou pa afront pinision d'Allah avek lepe. Nou sinpleman protez nou kont sa e repous li par doua, tawba e renonsman de bann pese. Ninport kan nou afront pinision Allah avek lepe, se li ki pou pli for. Alor, Al-Hasan al-Basri, rahimahullah, li pe montre nou ki seki Allah subhanahu wa ta'ala, li finn deside, kan ena bann lerwa ki inzis, se enn parmi so bann pinision, kouma li pe pini bann dimoun. Alor, kan nou, nou pe vinn pou revolte kont sa pinision la, dan enn fason, sa lotorite la, alor ki pou arive, se sa pinision la ki pou gagn ledesi lor nou, li pou pli for ki nou. E koumsa mem, Al-Hasan al-Basri, rahimahullah, li dir, o bann dimoun, serman lor Allah, Allah subhanahu wa ta'ala, li pa finn donn Al-Hajjaj le pouvwar lor zot, exsepte kom enn pinision. Alor, Al-Hajjaj, kouma nou ti dir, se enn parmi bann gouverner, kot li ti pe fer domine avek bann mizilman, li ti touy boukou bann mizilman. Li dir, alor, pa opoz pinision Allah avek lepe, me zot bizin kalme zot e sipliye Allah subhanahu wa ta'ala. E Imam Ahmad, rahimahullah, li dir, li pa permisib a personn pou ki li konbat le gouverner e li revolte kont li. Selwi ki fer sa, li enn bidati ki pa lor sunna e lor as-siratul mustaqim, lor le semin drwat. Imam al-Bukhari, rahimahullah, li dir ki enn parmi bann prinsip de bann salaf, setadir ki zot tou bann sahaba, bann tabi'in e bann tabi'a tabi'in, zot tou ti inanim lor la, setadir pa ti ena diverzans, li dir, nou pa opoz bann ki ena lotorite. E Imam al-Tahawi, rahimahullah, li dir, nou pa dakor lev kont nou bann lider, nou bann sef, e bann ki ena lotorite parmi nou, mem si zot bann tiran. E an parlan de aqida de sa bann la, bann salaf, Imam al-Sabuni, rahimahullah, li dir, bann la pa dakor avek revolision kont lotorite, lev kont lotorite, mem si bann la trouve ki zot finn kit lazistis e zot finn vers ver linzistis. E Ibn Taymiyyah, rahimahullah, li dir, pran pasians lor linzistis de bann sef, se enn prinsip parmi bann prinsip de Ahlus Sunnah wal Jamaah. E Sheikh Muqbil Al-Wadi'i, rahimahullah, li dir, enn gouvernman inzis, li pli leze ki dezord. Setadir, enn gouvernman ki li pe fer domine avek so pep, li pa pe donn so pep zot bann drwa, sannla la, li mwin grav ki si, koumadir, dimoun lev kont sa lotorite la, zot revolte kont sa lotorite la. E Sheikh Fawzan, hafidahullah, li dir, dan sunna ki konfirme depi le profet, pena nanye ki ansegn konbat le gouverner, mem pa dan enn hadith, ni seki feb, ni seki hasan, e ni seki sahih. Alor, kan nou pou rod dan, on va dir, bann prev, pou nou vinn dir, be, kan ena enn lotorite ki li pa korek, li pe fer pese, li pe fer linzistis, alor nou bizin konbat li, pena enn hadith, ni feb, ni hasan, ni sahih. Setadir, pa exist enn hadith ki pou vinn siport sa kalite lopinion la. E nou pa revolte kont enn lotorite, mem si bann la zot pe akapar tou bann rises. Ibn Taymiyyah, rahimahullah, li dir, li arive ki sertin gouverner fer linzistis par akapar tou rises, e bann dimoun pa pran pasians lor so linzistis, e zot pa pou kapav repous so linzistis, exsepte par seki pli pir. Seki pli pir ki li, li dir, me akoz ki insan kontan pou pran so drwa. Insan, li kontan ki li gagn so drwa, e repous linzistis de li, li pa pou kapav get sa lemal la, setadir sa lemal la, kan lotorite pe pran bann rises, li pa pou kapav get sa lemal zeneral ki pou dekoule depi so aksion. Setadir li pa pe reflesi, li pe reflesi lor enn sel kiksoz, se li pe perdi rises, li pa pe gagn so rises. Alor si, koumadir, li pe rod sa drwa la, li lev kont sa lotorite la, li pa pe kalkil konsekans ki pou arive apre ki li finn lev kont sa lotorite la. E koumsa mem, nou pa revolte kont lotorite, mem si bann la zot pe invit ver bid'a. Ibn Hajar, rahimahullah, li dir, Al-Ma'moun, Al-Mu'tasim e Al-Wathiq finn invit ver aqida inove, komkwa Koran se enn kreatir. Alor, dan lepok Imam Ahmad, kouma nou ti aprann, Sa bann kalif la, zot ti pe amenn sa aqida la, ki Koran se enn kreatir. E ti pe inpoz li lor bann dimoun, e selwi ki pa ti pe aksepte sa aqida la, bann la, zot ti pe pini zot, kouma Ibn Hajar rahimahullah, li dir, bann la finn pini bann oulama akoz sa, par touy zot, par bat zot, par anprizonn zot, e imilie zot dan diferan fason, me personn pa finn dir ki li obligatwar revolte kont sa bann la lakoz sa. Alor, malgre ki sa bann gouverner la, sa bann kalif la, ti pe fer domine, zot ti pe invit ver enn aqida ki pa korek, enn aqida ki bid'a, me personn pa dir ki bizin lev kont sa bann lotorite la, e li dir sa sitiasion la finn dire ant 13 a 19 an. Setadir pa de, trwa mwa, pa de, trwa zour, me apepre 20 bann ane ki zot pe ale mem avek sa kalite aqida la inpoz lor dimoun pou dir ki Koran se enn kreatir. Li dir ziska ki Al-Mutawakkil finn vinn khalifa e li finn anil sa eprev la e li finn ordonn pou fer sunna vinn manifes. Alor Al-Mutawakkil, kan li finn vini, li finn konbat sa aqida la e li finn reinvit bann dimoun ver ki Koran se laparol d'Allah e non pa enn kreatir. E nou pa revolte kont enn lotorite, mem si li enn tiran. Kan nou pou get listwar e osi kan nou pou get laktialite, seki finn fek pase, printan arab, et cetera, nou pou trouve ki revolte kont enn lotorite, alor li pou aport pli boukou ditor ki dibien. Pena solision ladan. Pena solision kan lev kont enn lotorite. Komie bann inosan finn mor, finn perdi zot lavi, finn perdi zot fami, finn perdi zot lakaz, finn perdi zot rises, e komie bann ki zot pe fer zefor pou propaz din, zot pe gagn difikilte, e lakoz sa bann kiksoz la, kan finn lev kont lotorite, alor bann lotorite finn inpoz bann lalwa sever lor bann mizilman. Alor finalman, kan nou pou gete, apart ki koumadir finn anlev sekirite dan enn pei, alor sa bann revolision la pa'nn aport nanye. Kan nou pou get, azordi, sa bann pei kot finn ena manifestasion, kot finn ena bann dimoun finn sot lor sime, azordi, sa bann pei la inn fini. Kan, si nou pran lexanp Libi, kot ti ena Kadhafi, li ti enn parmi bann tiran, nou kapav dir, ti pe fer domine, me selman dan so lepok, letan nou pou demann bann Libien mem, zot dir ti ena sekirite. Me azordi, kan nou get sa pei la, pei la inn fini net. E bann lezot pei parey, alor kouma nou trouv kot bann dimoun, bann mizilman, zot finn revolte kont lotorite, me ki azordi zot pe sagrin. Sirtou bann ki zot finn perdi zot fami, e koumsa mem, e raporte par Az-Zubair ibn Adi, li dir, nou ti vinn kot Anas ibn Malik e nou finn plegn avek li seki nou pe sibir depi Al-Hajjaj. Alor, Al-Hajjaj ti pe fer domine avek bann mizilman. Anas radiallahu anhu, li finn dir, pran pasians, sak lepok ki pou travers lor zot, seki pou apre, li pou pli pir ki li. Setadir, seki pou vinn apre, li pou vinn pli pir seki ti avan li, li dir, ziska ki zot zwenn zot Rab. E li dir, mo finn tann sa depi Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Alor sa, se enn realite. Pa krwar koumadir, nou tir sannla la, nou lev kont li, enn kou nou tir sannla la, nou pou gagn ki pli meyer. Non, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, lepok ki pou vinn apre, li pou vinn pli pir seki avan li. Alor, kan nou pou trouv ki, koumadir, sitiasion pa pou ameliore, me sitiasion la, li pou degrade. E raporte par Abu Malik, rahimahullah, li dir, kan kikenn ti pe dir Al-Hasan al-Basri, eski ou pa sorti pou fer bann sanzman? Kouma nou dir dan langaz kreol, kifer to pa sorti lor koltar pou fer sanzman? Oubien, nou bizin vinn enn militan, sorti lor koltar, montre nou lavwa, lerla nou pou montre ki, koumadir, nou pe fer kiksoz, nou pe fer bann aksion. Al-Hasan al-Basri, rahimahullah, li dir, se sinpleman Allah subhanahu wa ta'ala ki fer bann sanzman atraver tawba, non pli ki li fer bann sanzman atraver lepe. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala, kouma li sanz sitiasion d'enn dimoun, se kan bann dimoun zot retourn ver so din, Allah subhanahu wa ta'ala, li, li pou fer zot vinn for, li, li pou sanz zot sitiasion, li pou amelior zot sitiasion. Me sakenn ki, koumadir, li pe kontign kontant li dan pese seki li ti ete, e li pe atann ki, koumadir, sitiasion pou drese, oubien li pe atann ki, koumadir, si nou ranvers sa gouvernman la, nou pou gagn pli meyer gouvernman, alor sa se pa Lislam e se pa sa ki pou arive, parski sinon, tou sa bann soulevman ki finn ena la, nou ti bizin trouv enn pli meyer gouvernman ki'nn vini, enn pli meyer lotorite, me partou ki nou trouve ki'nn arive, pei inn degringole, pei inn kraze, pa finn ena sekirite, dimoun finn mor. Ibn Taymiyyah rahimahullah, li dir, seki koni konsernan mazhab Ahlus Sunnah, seki bannla pa dakor avek revolision kont bann sef e lager kont bannla avek lepe, mem si ena linzistis dan bannla, preske pa konn okenn group ki finn revolte kont lotorite, exsepte ki par sa revolision la, finn ena pli gran fasad, finn ena pli gran dimal ki dimal ki finn disparet. Nou, nou pe get enn ti dimal la, nou tir sa ti dimal la, nou pou gagn seki pli meyer. Me kan inn tir sa ti dimal la, inn gagn enn pli gro dimal ankor. Alor, se sa ki arive kan soulev kont bann lotorite. Ibn Taymiyyah rahimahullah, li dir, 60 sanatan min imamin jair aslahu min laylatin wahidatin bila sultan. Li dir, enn kikenn finn dir 60 bann ane sou enn sef tiran, li pli benefik ki enn sel lanwit san enn sef. Alor, ki arive kan enn lanwit san enn sef, dimoun pou lev kont sa lotorite la, dan enn fason, kouma dir, twa to sef, twa nou pe tir twa. Sa enn lanwit ki, kouma dir, pena lotorite la, Ibn Taymiyyah rahimahullah, li pe dir, 60 bann ane, si, kouma dir, to pe viv sou enn lotorite tiran, to pe viv sou enn gouverner tiran, sannla la li boukou pli meyer ki si, kouma dir, enn sel lanwit to pena enn sef parmi bann mizilman. E Al-Fudayl ibn Iyad rahimahullah, li dir, linzistis de 60 an. To pe viv sou enn lotorite ki pe fer domine avek twa, ki pe fer linzistis avek twa, li dir sa li meyer ki lager enn sel lertan. Enn sel lertan, sannla la, li boukou pli meyer ki to pe viv sou enn lotorite 60 bann ane, li pe fer domine avek twa, ki ena lager zis enn lertan. Parski ki fer, li dir pena personn ki swet ki sa gouverner la, li perdi so pouvwar, li dir eksepte enn ignoran oubien enn fasik ki swet tou seki et anpese. E Imam Ahmad al-Najmi rahimahullah, li dir, ranvers enn leta e ranplas li par enn lot, sa li pa enn kiksoz ki fasil, me li enn kiksoz ki vreman bien difisil. Enn kiksoz ki vreman bien difisil. E Sheikh Sulaiman al-Ruhaili hafizahullah, li dir, kan ena bann ranversman dan enn pei, avan enn lertan traverse, bann rises et pile e bann deli et komi. Alor, kan dimoun li trouv dezord, ki li fer li, li profit sitiasion, li trouv, kouma dir, pei inn devinn anba lao, li al kokin, li al bat dimoun, li al fer tel kiksoz. Alor, sa sitiasion la, li pli anpire. Sa koumansman la mem, nou trouv ki, kouma dir, sekirite finn anleve, lape finn anleve, e pei koumans degringole. E ziska kan nou pa pou lev kont enn lotorite? Eski Islam finn montre ena enn sertenn limit ki nou pran pasians, lerla, kan ariv sa limit la, depas sa limit la, nou lev kont lotorite? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, apre mwa pou ena bann amir ki zot pou trouv sertenn zot bann aksion bon e sertenn zot bann aksion pa bon. Selwi ki pou konn seki pa bon, li pou inosan, e selwi ki pou dezaprouv li, li pou esape. Me selwi ki pou koupab, se selwi ki pou satisfe e li pou swiv. Alor, bann la finn demande, eski nou pa retir bann la avek lepe? Savedir, eski nou pa lev kont sa lotorite la? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir non, osi lontan ki bann la mintenir lor swalat. Tan ki bann la, zot pe fer swalat, zot pe les zot fer swalat, alor pa lev kont sa bann lotorite la. E Auf ibn Malik, li dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, le meyer parmi zot bann imam, se bann ki zot kontan bann la, e bann la kontan zot, bann la fer dua pou zot, e zot fer dua pou bann la. Le pir parmi zot bann imam, se bann ki zot ena degou pou bann la, e bann la ena degou pou zot, zot anvway malediksion lor bann la, e bann la anvway malediksion lor zot. Alor, kikenn finn demande, o Mesaze d'Allah, eski nou pa repous bann la avek lepe? Eski nou pa lev kont zot? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, non, osi lontan ki bann la akonplir swalat parmi zot, si zot trouv dan zot gouverner kiksoz ki zot deteste, deteste so aksion, me pa anlev zot lame depi lobeisans. Setadir kontign obeir li malgre sa bann pese ki li pe fer la. Alor, sa bann hadis la pe montre nou ki nou pa kapav pe lev kont enn lotorite, mem ki kalite pese li pe fer, osi lontan ki li pe mintenir swalat parmi nou. Alor, di moman ki li pe anpes nou fer swalat, oubien limem li pa pe fer swalat, setadir li ariv a enn degre kouf kot li pe dir swalat pa obligatwar, alor dan sa sirkonstans la, ena bann kondision ki bann oulama finn mete pou ki nou kapav lev kont sa lotorite la. Ubada ibn Samit, li dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti invit nou e nou ti fer bay'a avek li, e parmi bann kondision lor lakel nou ti fer bay'a, se ki nou ekoute e nou obeir nou amir pandan ki nou santi nou aktif e osi dan bann kiksoz ki nou pa kontan. Dan nou bann moman fasil, osi bien ki dan nou bann moman difisil, e mem si li pa pe donn nou nou drwa e ki nou pa esey aras lotorite avek li, eksepte si nou trouv ki li pe komet enn kouf okler pou lakel nou ena prev depi Allah. Alor, osi lontan nou pa finn resi prouve ki sa gouverner la finn fer kouf, nou pa gagn drwa lev zarm kont li pou fer revolision, parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki'nn dir, selwi ki li lev zarm kont bann mizilman, li pa parmi nou. Alor, si nou finn gagn prev ki vreman lotorite finn komet shirk oubien finn komet koufr o kler, bazan lor bann prev ki Lislam finn mete, e osi nou trouve ki la osi, nou pena kapasite pou ki, koumadir, nou afront sa lotorite la, pou nou anvers sa lotorite la, pou nou lev kont sa lotorite la, nou sanz sa lotorite la, la osi Lislam finn anpes nou pou lev kont sa lotorite la, setadir Lislam pa'nn ansegn nou, mem to feb, al swiside, al, koumadir, ale pou ki bann la masakre twa, non. Ibn Hajar rahimahullah, li dir, si le gouverner finn tom dan koufr o kler, li pa permisib obeir li dan sa kiksoz la, okontrer, oblize fer jihad kont li pou selwi ki ena kapasite, selwi ki ena kapasite. E Sheikh Ibn Baz rahimahullah, li dir, pa gagn drwa revolte kont le gouverner, exsepte apre satisfer de kondision. Premie, prezans de koufr o kler ki zot finn ena prev lor la depi Allah subhanahu wa ta'ala. Setadir, fodre nou ena prev kler ki sa gouverner la, linn fer koufr. Deziem, li dir kapasite retir sa gouverner la dan enn fason ki pli move konsekans pa pou dekoule de sa. Setadir, kan nou pou ranvers sa lotorite la, nou pa pou, koumadir, gagn enn sitiasion ki pli pir de seki finn arive, e nou ena kapasite pou ranvers sa gouverner la. Li dir, san sa de kondision la, revolision li pa permisib. Alor nou konpran ki si zame nou pe viv sou enn lotorite kafir, la osi nou pa gagn drwa revolte kont li, exsepte si, koumadir, nou ena kapasite e nou sir ki si nou pou ranvers sa lotorite kafir la, pa pou ena enn pli pir sitiasion ki pou arive. E Sheikh Ahmad Al-Najmi rahimahullah, li dir, lor lalang de so mesaze, Allah subhanahu wa ta'ala finn dekret sa haram pou revolte kont le gouverner, mem ki kantite so koripsion e so ravaz, osi lontan ki li pa ariv degre koufr. E Sheikh Uthaymin rahimahullah, li dir, si nou pena kapasite, nou pa lev kont enn lotorite ki finn fer koufr, parski li dir sa form parti de swisid. Alor, si enn dimoun, li pe trouve si pou al lev kont sa lotorite la, be pena kapasite, nou feb, nou pena kantite, bann la pou fer domine avek nou, nou pa gagn drwa lev kont sa lotorite la, mem si sa lotorite la, li pe fer koufr. E Sheikh Uthaymin rahimahullah, li dir, nou pa donn zizman koufr lor bann gouverner ki zot finn arive fer enn aksion ki enn personn arive fer koufr par sa. Si nou pe trouv enn gouverner fer enn aksion, sa aksion la se koufr, li dir nou pa donn zizman koufr lor li ziska ki nou fer iqamatul hujja lor li, setadir nou prouv a li seki li finn fer se koufr. Setadir pa nou ki pou fer sa, se bann oulama. Kan inn fini fer iqamatul hujja, lerla, si sa bann kondision la satisfer, lerla gagn drwa lev kont li. Alor, pou nou vinn dir ki pa bizin lev kont lotorite, labaz zeneral, li koumsa, se pa lev kont lotorite. Me kan finn ena sa bann lezot kondision la, finn arive ki li finn fer enn koufr o kler, nou ena kapasite pou ranvers li, san ki, koumadir, enn sitiasion pli pir pou arive, alor dan sa sitiasion la, nou gagn drwa lev kont sa lotorite la. Me si nou pou dir azordi ki nou pa koz kont bann lotorite, sirtou lotorite saoudienn. Dir nou bizin pa koz kont lotorite saoudienn, bann la zot pou dir, sa bann la zot pa koz kont lotorite saoudienn. Me eski zot inn gagn kouraz pou al konsey sa bann la? Zot dir non, sa bann la zot pa pou leve, me omwin zot inn gagn kouraz pou al konsey lotorite saoudienn. Alor, nou dir, normalman, se pa nou bann ti dimoun ki pou al konsey le sef de bann mizilman. Sa se travay de bann oulama. E bann oulama, kan zot al konsey enn sef parmi bann mizilman, zot pa bizin, koumadir, fer piblisite, yer mo ti al konsey lerwa, oubien zot fer enn khoutba lor la, mo ti al dir lerwa tel, tel zafer, mo ti al dir gouverner tel, tel kiksoz, oubien li afis sa lor internet. Non, li konsey li an prive, bazan lor hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Alor, si enn alim inn al konsey enn sef, enn gouverner parmi bann mizilman, nou pa pou kone nou. Nou pa pou kone. Alor nou pa kapav dir ki pa'nn konsey li. E deziem, si enn alim li pe trouve ki enn lot alim ki dan kalib donn konsey a bann gouverner, inn fini konsey sa gouverner la, setadir enn lot alim inn fini konsey gouverner, be li pa neseser ki li al repet mem konsey a sa gouverner la, parski gouverner li pena, koumadir, pou atann, tel alim pou vinn konsey mwa la. Deziem vinn, vini dir mem zafer, trwaziem vini dir mem zafer, katriem vini dir mem zafer. Non. Setadir, enn inn konsey li, alor lot bann la, zot, li sifi enn sel inn konsey li, oubien de inn konsey li. E si toutfwa, bann ki, koumadir, zot pe dir, si nou pou al konsey sa gouverner la, li pou touy nou, parski kifer, nou pe anpes lemal, nou pe ordonn lebien, alor dan sa ka la, zot ena tou drwa pou sov zot lavi, e E, me pa akoz sa ki zot koumans kritik sa gouverner la. Kouma Saïd ibn Jubair, li dir, mo finn demann Ibn Abbas, eski mo ordonn mo imam lebien? Eski mo ordonn mo gouverner lebien? Li finn reponn, si to per li pou touy twa, pa ordonn li. Si to per li pou touy twa, pa ordonn li. Si to ordonn li, to fer li kan li tousel, kan to tousel avek li. Alor, kouma nou konsey bann gouverner, se an prive avek sa gouverner la, li dir, me pa tir defo de to imam, me pa tir defo de to imam. Alor, ninport kouma sa gouverner mizilman la ete, nou pa kapav kritik li, nou pa kapav revolte kont li, exsepte si sa bann kondision la finn et satisfe. Alor sa, se enn tipe konsernan kouma enn mizilman li bizin azir anver bann lotorite mizilman, li obeir a zot, li pa kritik zot e li pa revolte kont zot. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki li gid nou bann sef mizilman, li ed nou bann frer, nou bann ser pou pran pasians lor bann sef mizilman ki tiran, oubien ki pe fer domine avek zot, oubien ki pe invit ver bid'a, li amelior sitiasion de bann mizilman partou dan lemond e li protez nou kont bann move gouverner. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.